Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Wikch'usqa warmimantawan añasmantawan. Chaqay Tintirillo ayllumantas, huk wayna yaqapas 26 watayuq wayna, allin p'achaykusqa, payqa llaqtata riqaqasqa raymiman qhawakuq. Payqa yuraq allmillayuq, yana waytamanta warayuq, munay llamakunkanmanta husut'ayuq, hinallataq yana uha qaramanta ch'uqutuyuq. Chay tusuqkuna ukhupi payqa wichayta urayta qhawakuspa kayta chaqayta raqsis, qhawakuq kasqa pitapis chinkachinman hinata. Kunanri imanasaqtaqri, imanasaqpuni, kunan warmiywan amañan kutimusaqchu. Usqhay thamuy, suyakushanni nuqa. Ay, Gertrudis chaypi kashkasqa. Usqhayta. Munaypuni kanki. Qayna wasiypi supayllata maqanarqakamuyku. Imayna? Hina umaypi. Imamanta? Mankata p'akirqo. Pashaqtapuni sunqay nanawan. Imaynataq qanri chay hinata tiyankiri? Manachu nuqawan tiyakapusunman? Ay, kusapunin chayqa. Ari, Kusapuni, haku. Gertrudis. Haku, Haku qamuy. ripusunchis. Chaykamataqsis chaqay Tintirillo ayllupi Tomasa sipas warmitaqsis sinchi phiñasqas. Lliju punki umantin, q'uyu uyantinsis, kujuchakintinsis payqa khuyaytas kawsayninta yuyarispas, mamantas, taytantas payqa waqaykuq kakasqa. Khupalli waway, khupalli. Imamantataq waqanki? Chay hina ari chay tataykiqa kay supaq imallapaq paqarimurqa kunan hina kay hinapi kanaypaq. Chuy, imaynataq kashan wawanchis? Charamuni, imaynayna qan kashanki allinchu? Chuy, uyari, uyari. Imatataq allqu hina waqmanta k'uñiykamullankitaq? Chayqa ripurankitaqqa, imaqtaq kutiykamunkiri? Pasay usqhayta. Ama kaypi tuyrawaychu. Qanqa hinallapuni kanki. Chuanki. Imanasunkitaq? Hatari, Yuyayta hapuy, hapi. niki. Nuqaqa wawayrayku kutiykamuni. Waway. Chay wawallaychus mana kanman, manan hayk'aqpis kutiykamuymanchu. Wawayman, wawayman. Ima wawayki? Wawayari. Wawayki kanman hinaqa allinta chari qan p'achatapis rantipuwaq. Rantishanitaq. Waway, waway nillata yachanki, ah. Ripuy. Chaytaq kutiykamuwaq allqu hina k'uñiykamuwaq. Mana rikuytapis munaykichu. Usqhayta. Ya, Pasay, ya. pasay. Chikaqa ripusaq. Lluqsipi, lluqsipi. Paytaq hayk'a p'achallaytapis aparqakapusaq. Antonio, ama ripuychu, p'achaykuna. Antonito, ama Maytaq p'achaykuna. ripuychu, Antonio. Ama hap'iwaychu. Imanankitaq? Charayki chaylla, Antonio. Imaraykutaq hap'iwanki? Munanki. Hatari chaymanta. Ripusaq. Apamuy, apamuy, amaña ripuychu. Tutayaq ukhupiraqsis payqa rishkan, mana mayta qhawarikuspa. Warmintaqsis wasipi waqaspa qhipakun. Hina kay waynaqa, chay ch'isiqa Gertrudis maypichus llaqtapi tiyarqan, chay wasitan payqa qayllachaykuq kakasqa. Usqhay thamuy. Ay, Suyakushanni Gertrudis, nuqa. hamuy ari. Pasaqllatapuni munakuyki nuqaqa. Nuqapis pasaqllatapuni munakuyki. Sunkaychu. Ari. Allasunki. Ñawiykipis pasaq ch'aska ñawipuni kanki. Munayllata nuqaqa qhawakuyki. Kay Antonio wayna runaqa Wasinmanta lluqsispa yaqapas huk killata hinaña mana kutiykapuqchu kaq kasqa. Chaykamataq kay Tomasa sipas warmiqa wawanpiwan khuyayta ñak'ariqa kasqa, waqaq ima kaq kasqa. Hinaspataq huk p'unchaysis kay warmiqa wawanta q'ipirikuspa ch'iqch'illiqllapi, paytaq marichayqa yuraq huyunayuq, puka pullerayuq, Getrudespaq wasinta riqqa kasqa pasaq phiñasqa. Kaypi kay khuchiqa purishasaqa. Imatat kay imata kay warmi munan kay ripuy, ripuy. Imatat qan kaykuna purishanki yaw qhari suwa. Ima qhari suwa? Ama turiyawachu warmi. Ama turiyawachu. Qan hinallapuni kanki. Nuqaykuqa munanakuyku. Pay wayaykita maqchikamu ñaqch'akamu hina chayrayku mana qhariykipas munasunkichu. Nuqayku munanakuyku. Ripuy, ripuy. Imataq ama kaypi turiyawachu chaymanta ruwanaykakuwan. Qan pasaq kanki, qan suwa warmi kanki. Ima suwa warmi? Chay hina mana p'inqachu kan kanki. Nuqatan qhariykiqa munawan, qanta mana munasunkichu. Kunitan hap'irqusqayki kay. Ima hap'irquwanki nuqata? Imayna nuqata hap'iyta atiwankiman? Hatariy qanqa ripuy, ripuy. Chukchaykita kun khuchurqusqayki. Ima qantan nuqaqa chaypi allinta chaypi huch'uy kasqayki allin sarurqusqayki chaypi carajos. Kay Antoñowan Getrudiswanqa hinaraqsis rimanku masachakuymantapis. Getrudispaq tata mamanpis hinallataq familiankunapas kusisqa paykunataqa casaraykuchishaq kasqa. Ari, yaw nini. Ari, yaw ninin. Ajina kaqtinqa iskayniykista kunan p'unchaymanta qhari warmita sut'inchapuykichis. Chaypi mantapis tukaykun tusurinata hinaraqsis. Parawintas qunakunku, t'ikakunawan hich'aqatanakunku. Chaskiychis, chaskiychis, chayña apaykamushan. Mayta aqha, qaraykusunchis. Aychachayuq paykunamantapas. Pasaqta kusikuni, pasaqtan munakuykipas. Hinaspataqsis kay waynaq wikch'usqan warmi wawanpiwansis khuyayta waqaspas phista wasi chimpamantas qhawamushkan. Imanallasaq nuqaqa paytaq chay hina munayta casaraykukun nuqataq kay hina. Ñañay Tomasa. Paytaq chayri Imamantaq waqashankiri? Chay hina munay raymi kaqtinri. Pitaq kashankiri? Manachu riqsiwanki? Nuqaqa anasta kani ari. Manachu riqsiwanki? Manari. Ñañay imapas imaraqchari. Qampaqqa parlaq masimi wikch'uwan kay wawantinta. Kunantaq wak warmiwan chaqay qhawayaqay chimpapi qhaway wasipi casaraykukushan. Chaymantataq qanqa waqashanki. Kunan chay parlaq masiykiwan ari tiyanki. Imamantataq waqanki chaystumantari? Uyariway allinta. Imata? Qan astawanpis laqatuta pallarqapushaway. Ima munasqaykitan pallarqapuykiman ñañay. Hinaspataq qan laqatuta pallapushawanki, nuqataq casarakuq wasita purirqasaq. Ya. Ñañay, mana riqsirkunawankupaq p'achaykita mañankuway. Ay, ay, ay. Ari, ari, ama llakikuychu ñañay. Paqarillan nuqaqa kutirqamusaq, paqarillan kutirqamusaq. Chaypi kunan tutaqa puñumusaq. Wasiykita ripunki. Hinaspa paqarin manaraq inti lluqsiy kamuyta hamunki. Kayllamantaq ari. Hinaspa tupasunchis kaypi. Ya, ya, ñañay, ya, ñañay. Kayqa churaykuki. Hap'i, p'achaykunata kay, kay, kay. Ari. Chay warmimanqa huk ch'uqñi ch'uqñi ñawiyuq qhinqhinniq hina rimaqa sipasis taripaykuq kakasqa. Yana p'achayuq yuraq muranayuqsis kay sipasqa. Pitaq chay sipasinqa sapari? Imaynalla Antonio. Allin p'unchay kachun, allin p'unchay. Nuqaqa karumanta hamushani kay raymita uyarispa ari. Chaykamaqa tutañas kapurqanpis. Tukuy runakunaqa ripuraqqa kasqanku chay raymimanta. Huk hayk'allañas qhipakapunku wasipiqa, kay iskay masachakuq qhari warmikunapas puñunaman haykupuq kasqanku. Wakinkunataqsis tiyasqankupi hina puñurqapuq kasqanku. Kunan yachawanqa. Kunan yachawanqa ari. Kunan yachawanki. Chay khuyay warmimanta qichuy ari qharinta kunan. Qichuy ari. Noqa kunan qichusqayki qampaq almaykita. Kayta uhaykuy mayta. Ichaqa qampaq hina. Rikunkichu kay waskhata. Qhawariy chupayta. Chupayta qhawariy. Chay kunkaykita apamuy. Ay. May, chawpi tuta pasaykuytas kay anasta sipasqa añasman kutirqapuqa kasqa puka ñawintin asnarin pasaqtaraqsis. Gertrudes, Gertrudes, ay, Gertrudes. Gertrudes, hatari. Imanantaqri kaytari. Tatay! Mamay! Ay, imanantaq, imanarqutaq ñañaytari? Imanasaq kunanri? Ay! Gertrudes! Imaraykutaq ripunki? Hatari! Ay, wawayay, imanarqunmi. Kunan tutaqa añaspunitaq asnasharqan kay p'achankunapas añas añastaq kaykushan q'apaykushan wawaypaqta. Imanaykuy-asutaq kunanri? Haqay wasi kuchupis huch'upunitaq kashanqa. Chayninta chaqaykumurqan. Ay. Tukuy Wawayay, imata chay wawallaypaq llank'arqani, ayayaw. Wawallay, wawa. Wawallay, wawa. Ahinatan añas huk sipasman kutispa kasarakuq sipaspaq alman suwakuq riqakasqa. Sapan wikch'usqa warmita khuyapayaspalla. Chayrayku sasan qhari warmi kawsayqa. Wayna sipaskuna, huñukuyta munankichis hinaqa allinta riqsinakuychis. Manan sapa warmita wawayuqta wikch'unachu. Llakiymi wañuymi qatisunkichisman. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio llank'arisqan Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, aswan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.